Mila mangala onogno atsika amin'ity finanagna maloko mandeha amitsika ity. Voapofony fampahalalam-baovao sy zay mpanao gazety mihitsy fa misy magnano formol amindreo laoko mahaloky boka avy agnavavatra mandeha amitsika eto izay. Apodiko ndraiky, mila mangala onogno atsika amin'ny finanagna laoko mahaloky io. Fa misy magnano formol ny sasany amin'io mahaloky io indesigny mandeha amitsika ty. Tsy ono tsy vandy. Olona raiky nitondra mahaloky boka avy agny kofa nagnotoniany eny volagna tsavabekiny. Izy baka jakotra segna formol io bake. Avy mamaly borenginy be io izy. Nambavandreo fa io kofa mandeha mangala mahaloky io ny sasany efa mivanga formol fatao amin'olo maty aby regny. Indesindreo amizay izy. Atao agnatiny glacière na frigo i mahaloky igny. Andravagna formol amizay am tavoangy. Asiagna clin koa izy boka avy eo. Igny fagnanaovagna ranon-tsavogno igny. Zay vao tindriagna la glace. Nambavandreo fa na agnatiny herinandro tapaboly agnaty robaka izy fa voan'ny formol igny. De nagnotoniagna, tsy eritreretinareo ve ny fiantraikany ho an'ny mpihinagna agnatin'izay jiaby zay. De merde agny izay. Zegny ny valitenina mezagna. Nalaigna foiky ny numéro ny tomobilinazy na ampahafantarigny tompony andraikitry fa mampihinagna ny tsy fihinagna amin'ny rakava io zay. Mangala onogno atsika. Ny fagnadedegna na lalagna. Fa marobe ireo rakava io alefa ty amitsika ty voan'ny formol satria lavitry ny lalagna imboagna baka. Reto aby ny karazagna raha hita kofa voan'ny formol io laoko io. Voalohany, masony potiky. Masony potiky. Rehefa zany hoe zavadikinao tsisy masony, formol iny mandravagna zegny voalohany satria somary malitalita igny masony igny. Izanao ka raha magnano loko fotsy be zay. Efa reperanazy faharoa zay. Tsapainao izy tsisy la glace, nefa izy karaha tsiro baka ndraiky. Izy igny koa sasanao madio lera loky, karaha miboasaboasaka zay ny nofotsonazy ndraiky ny finanagna izy, karaha misy gofaroe zay ambadiky ny masira amin'igny laoko igny. Za tsy mivolagna ireo jiaby magnano zegny, fa ny maloko mandeha amitsika ty ataony sasany misy formol. Profo mitoaka amin'ny tenda tia mezagna atsika jiaby ty. Vao herinandra vitsivitsy lasa zay ijaky tanosy be. Gaga nahita fa ny préfet niaraka tamin'ny lehibe ny polisy ndraiky zandaro nandeha nagnantogna ireo mpagnarato ndraiky mpivarotro mahaloky aby io. I préfet nosy be efa niasa taty amitsika taloha fa tagny izy tamizegny. De nagnentagna tamin'olo tao fa de hoe miangava antsika jiaby mpameriky laoko mba tsy hagnano formoly amin'io laoko io satria mampididoza izay. Ny préfet nosy be no nidigny tabazary nagnano fagnentagnana tao nosy be tao andra vitsivitsy lasa izay. Tao ijaky tao agnatin'izay. Matoa izy nikoragna karaha zegny, misy marigny hagnapofogna fanondroany io vaovao namezagna atsika io. Mangalangala onogno araka izy nambara izay. Misy magnano formol amin'ny maloko masiro. Vangoan'ny formol io izy tsy robaka. Na izanao izy, maso ny loso voalohany. Faharoa, karaha mivadibadiky fotsy zay izy. Ny fahatelo, karaha mabotrabotraka zay anao kofa homagna izy, ary karaha misy tsirony faharoany zay. Profona raiky, efa tsisy la glace izy nefa tsy robaka. Formol fatao amin'olo maty. Tompoko lasy tompoko vavy.